usithalanga ntombi xa sithethetha ngemfundo yabantakanyabonga abantwana into yenzeka ke kwi class nganye sange uso soze ufane ufuma nebantwana abakwezingelinye kukhwabantwana abaguqenqaza phambili kukhwabantwana aba average kubekho abantwana basokolayo goku ke ngoku wena ezutishalakazi wenza kanjani ukwenza sho ukuthi abantwana bakho bonke bayafunda eclassini okay oko qala kubalikile ba ubona ubonise imvelwano uba uyavakalelana nendlela abasokola ngayo okokuqala le nto uyenza kwiplaning yakho ne masithi ke mhlawumbi usebenzisa itreka itreka moseiyakuxelela ubafuneke wenze entoni kwiplaning yakho uthi ke ngokuapa uyayazi mos uba masithi umzekelo ukhaya yazi uba ukhaya akakwazi uubhala mhlawumbi akasozekwazi ubhala umhlathi awugqibe wenza inoti phakula treka yakho uba okay one ukhaya ndizawuthi kuyam akabhala izivakalisi zibe zizibini uyayazi ke mlaumbi ubakukhwo abantwana bankqinqeza phambili <muchas> eklasini yakho bona ubenzele umsebenzi ongaphezulu kwalo bekiweyo abantwana ke abaaverage bona uyabazi uba bazawukwazi uwenzelaa msebenzi phakwagrade three so uba novakalelwano ke lokwazi uba abantwana bakho bangathatha umthamo ongakanani na ukwenza umsebenzi wabo okwesibini nje buyifaka kwiplanning yakho mosa uzukwazi ukuthi ngoko xa ufuneka ubavavanyile usebenzise uuvavanyo olunye kuzawufuneke ke ngoku wena ezutitshalakazi abantwana basokolayo ubavavanye ngendlela engafaniyo kunabantwana benza kakuhle okanye baqhuba kulaa mgangatho wakagrade three ke awuzukwazi uvele nje le nto uyenze esithubeni kuzawufuneke urikhode yabona le ncwadi yam ndiyisebenzisayo ndisebenzisa le ncwadi urekhode uba okay ukhaya uyasokola mhlawumbi ndenze la macebo alandelayo ukumncedisa kodwa ke usekweelizingali nje yaqana siye ke ngoku o emveni kokuba uvavavanyelako abantwana bakho funeka uqona ubhale uba okay benza ngol hlobo ngoku lo uye eqhubekeka okanye lo usilela more and ndithi ndenza ii-interventions ezinje nanje nanje and nazo zimthathe kule ndawo zambea zambeka kule indawo umzekelo kukho umntana ebendinaye obesokola kuwa ukufunda so into endiyenzileyo lonke li xesha ke ndiyayirekhoda yonke le nto endiyenzayo into endiyenzileyo ndiye ndathatha ezi strips e-alphabets ne ngeli xesha abanye abantwana befunda beqhubekeka befunda ngababini befunda ngabanye mna ndihlale naye ndisebenze naye yedwa sizame ukukhangela uba oonobumba bonke onobumba bakhe uba uyabazi na ubazi ngentliziyo engakhange athintilize uyakwazi ubacula uyakwazi ukuthi mhlawumbi ndilathe loo ngoku angafuneka aqele kuwo abc avele ayazi uba lo ngum mm, ne anduyabazi uba xa ingunobumbi abakhulu babhalwa njani ndaxa ingoonobumbi abaninci babhalwa njani emveni koko ke ndawanqunqa ndiwaxube ndiwaxube ndimbonise elinye afuneka axele ubangulo nguke mhlawumbi okuba ndiveze uke loo nto ke ithetha uba okokuqala ndiyayazi ingxaki yakhe okay? okwesibini ndiyamlungiselela ngokwengxaki yakhe okwesithathu ubanaye uyafunda njengomfundi eklasini okwesine ndithi ke ngoku xa ndimbona uba uqhubeke kubheka phambili ndingamnika umsebenzi onjani na ngoku ke xa ufuna ke ukubandakanya bonke abafundi eklasini yakho kubalulekile uba wonatitshalakazi uyabazi ukuba bakwizinga elinjani uyathatha iplanning <laughs> yakho uyilungisa iplaning yakho ilungele wonke umntana oseklasini yakho uyavavanya rhoqo ukujonga uba le nto iyenzayo nauba iyasebenza na and okwesihlalu ujonge ke ngokusukela apho yintoni unoyenza ke ubaphuhlisa izakhono zabo